Hey guys, welcome back to another reaction video. Ngasi video sidi khoigi haukraba hai khoigi thau kan mai ai ko koi kai ta kabi ronda romai ai ta ko mai ta ko option music video khoigi thau kan mai ai haukraba thau kan mai hai ma ja la khoigi kesna joypui gangmai angel simra director gangmai singer Uslai music Raju Mutum tunna Sari Singjam tamki pakhangna singi aisabu nusibida ayetba kya lakbada adik pendaba tamki pakhangna pendaba gi isaita hongdok ni bisi khoi chingmi tami amatani haraga imban bagi matamdadi kaita ayetba kya lakba ko marak siru ko adu pendaba khoi video se khoigi joypui gangmai haiba si channel si de ina ingjabani myam myam nan joypui gangmai haiba si channel se subscribe to sin bi myam aga edit to sin le teng si myam to gangmai production okay. Haukraba punsigi wari lijaningde miyam mamanda kaurage khali wakhana kaungamde aigi thamoina sibinangi satamse udunata leire Aduh, memang video saya sing link di sini saja memang sang imbiko. Oke. Nah, kalau orang tu tahu kami pada bokil Uslai pada si mai bokil je bukan tening anure munama ke almi Jenmai pui apa tanah bang Siapa cinta khai de di pisati khai de mana di siba kamu khai de sini sau mấy tay mấy này hay là bao nhiêu trên bàn thì hay trên bàn thì hay là đâu trên trong khai đi mai thunda adubu aina sinari tamoida
ꯄꯥꯛ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯎꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯎꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯁꯦ ꯄꯨꯏ ꯀꯥꯎꯔꯦ ꯐꯖꯔꯦ ꯈꯨꯟꯗ ꯃꯤ ꯈꯨꯟꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯇꯧꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯍꯜꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯍꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯄꯦꯟꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯍꯜꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯍꯩꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯄꯦꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯄꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯇꯝꯃꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯂꯨ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯌꯥ ꯄꯤꯔꯦ ꯆꯠꯂꯨ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥ ꯈꯪꯉꯦ ꯆꯤꯡ ꯇꯝ ꯈꯥꯏꯗꯦ ꯄꯩꯁꯥꯇꯤ ꯈꯥꯏꯗꯦ ꯇꯃꯣꯏꯗ ꯈꯥꯏꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯥꯏꯕꯤꯔꯦ ꯄꯨꯔꯅꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯦꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯕꯗ ꯆꯤꯡ ꯇꯝ ꯈꯥꯏꯗꯦ ꯆꯠꯄꯤꯔꯛꯄꯗ ꯆꯠꯇꯤ ꯈꯥꯏꯗꯦ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯈꯥꯏꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯈꯥꯏꯕꯤꯔꯦ ꯁꯩꯗꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯀꯃꯦꯟꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯦ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯈꯨꯗꯛꯇꯅꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯊꯤꯟꯖꯔꯛꯑꯦ